super sub Randani hinduka umutuku rambika stade hasi Pickford akora ibara ryamisa rambika Magic FM. Mubicu! Magic Mubicu! FM. Mubicu! Mubicu ni ikipe ya Seno inkotanyi cyane umurashi mwiza ntabwo ajya ava mu birindiro igitereko burya ni ingenzi ku murashi maze igipimo bikaba mu maraso Jokera ryamisa Pickford Jokera ryamisa Michael Keane Vincent Jokera ryamisa Jack Patrick O'Brien Jokera ryamisa Vitali Mikorenko iminduka za Arteta zibyaye igisubizo pase sukari pase smooth Aperto bara y'uwitwa Kaisari byanyuze kuri benshi bibananira ariko Kaisari ariko ku musoro we Piero Incapi Martini Reina Yasser Kaisari timing amakosa Jordan Pickford atsindwa igitego cy'amagana na 99 muri Premier League maze uwitwa Jokeri mwite irya zose umwami w'amajyaruguru Vikings boy Vikings king bamwita Kibaruma hagurutse abafana shyira umutima abafana mu gitereko turisha umutima wa Arteta arahumeka chuchuma baby titis David Moyes baba titiza abanyabururu bari biteze gutwara rimwe ryamisa bake bamanisi tubu barihebye bagiye gukina n'ikitwa gahinda no kwimyoza gusa Arsenal shaka igikombe kimwe kubusa Magic FM. Nyego n'igitego cya 12 cya Gyökeres Nyego Nyegane n'Abaseno Nyego Nyegane ni pase y'umwana ukiri muto Max Dorman Abaseno banyeganyega uzagura rutayizamu Magic FM. Mukanya ari umupapa Boss Gaspar cyangwa se mwite mukiga uramubana mukunzi wa Seno cyane boss boss ari mu gakinjiro ntibizabyoroshye ariko nta muntu wagishyirayo ra kandi kigiyemo kandi ari ngicyo atacoreka turebe Max Dorman igera uketsindire mbabarira udapasa mwana we Max Dorman maximum perfect finish academic graduate Messi warandani Messi wa Arteta Messi wa Bongereza ingendo ni ya Messi tachi kabi ya Messi ubwenge n'ubwa Messi
ibizananira amaduka azigendera akomereza ahandi, ariko ufite zahabu, ufite diyama, ufite byose. Perfecti Maxidoman, urukundo rwuzuye abafana, urukundo rwuzuye Mirati Stadium, urukundo rwuzuye ku itara London ku mujyi. Uyu mwana akoresha ubwenge, kontrole y'umutwe, ryamisha witwa Moiskina kubinda, ryamisha mikorenga kuba kananwa, ryamisha witwa Pickford ashinga umutwe. Umwana abwira Pickford tugenda ubyandike mu mateka, ubiganiriza abana bawe, ubiganiriza umudamu. Ninjye ukwinjije igitego cya 500 muri Premier League. Pickford arya igitego cya 500. Asa ni kakanote ka 500 baririmbye. Mubicu na Seno, hejuru na Maxidoman. Titis abe, bamwita Maxidoman bebe, Maxidoman sheri, Maxidoman sweetie, Maxidoman perfect finish.